Omoroberio bw'etochi buna okorentwa asore na Radio Buna. Omwanchi omotegereri nigo nakwariganirie ase omorwori bw'okomoreka etochi ase ebinyoro, inche nkorokwa Joseph Nyagaka, ase enchera yamo y'okobwaterana amo nabasaki bane, abwo naende babwate obomanyi bw'ekerengo kia igoro. Omogaka oyomo nigo bono are nomoichano goetera ase omwana oye omomura, anyare koba gakobogoria omoro kare nekerengo gi'okomokenya. Ayio onsi nigo akorekana ase ekenyoro ekemo kemanyekaine buna Bogetenga, kegotoka ime ya South Mugirango, Kisii County. Omoibori oyomo korwa ekenyoro kia Rosiaga cha Tororo ime y'egwoti ya Getenga nigo are nebirero amo nomoichano omonge aiga magega y'omwana oye omomura aonchokire na koba ekebengi kia orosana. Aiga magega y'omwana oyo anyarire gakobekwa esukuru na kwanga. Nigo bono aonchokire na koimokia ebioge na gochaka korwania tata omwabo omoibori. Aiga magega ya tata omwabo gotema komobeka esukuru gochakera omwaka bwe elfu mbili na ishirini goika bono. Nonya nabo tata omwabo otemire komobeka nonya nesukuru y'obobundi oangire pi. Aiga magega banyarire bakobwaterana na mama omwabo. Bono iga nigo omwana oyio ekebengi abekire ase egetaseni kia abanyanyimbo gia etago, aganyete goikigwa ase ekegambero ase amomocho y'okoimokia ebioge na komorwania ise omoibori. Korwa South Mugirango, Etago Sub-County, ninche March Marefu. Abanyakenyoro b'ensemo eyemo nigo bono banyarire koba gwesokia na koboria ng'a onde bwensi oranyare koba kagotwara omoyo bw'ogwanchana oyio bw'okwerwa, anyare koba gakobaroseria orooche rwanyarire koba rokobasumbua ase engaki entambe, naende nake chingaki echiga chi'omorakera. Ayio onsi nigo akorekana ikorongo, eyio egotoka ime ya Nyamasibi, Nyaribari Masaba, Kisii County. Omwanchwa omotegereri, tiga mbatari eyemo ase eyemo mpaka orooche oromo rogotoka ime ya ikorongo egotoka Nyamasibi ward ime ya Kisii County. Magega y'ogotarera orooche oro iga nigo rokororokana norobe mono na abanto nigo bono bagendete gwesamusa na kweboria ning'o oranyare gwesokia rimo rioka anyare kobaroseria orooche orwo abere rogoticha rogoticha kegima. Korwa abwo naende ngosukie ensemo ang'e chimita emerongo etano, na ase orooche ronde romanyekaine buna Riachumbe, naroro rogoikera bono iga nigo rwabeire obobe rorobe rwatichire kegima, naroro goika bono nigo rwabeire rogwatwa ensemo nao abanto bakonyara koba bakonywa amache be chinsemo echiga. Naro nigo bakorikwe bagosaba omwamusia bwe chinsemo echiga Kristo bonsaga, nyare koba gagwesokia rimo rioka, anyare koba gakobaroseria orooche oro bono abanto babere bakoangaika kegima. Nigo basabire oyoranyare koba gakobakonya esokia baroserie orooche oro iga rimo rioka, buna aranyare koba gagoateka korwa chinsemo echigani nyare konyareta emesa y'etochi rimo rioka. Na bono nigo bono yanyarire koba gekororekana ng'a amanamba aria akonyara koba gakobanga chigari nigo anyarire koba kagochangira emebasokano emenge konyara koba kegokorekana ase chipara. Ayio onsi nigo akorekana ase omochie o bosongo ase epara ekorwa Kisii kogenda Kisumu. Ne chingaki echio, ekero omonto oyio orenge gotamboka ase epaara, ne chingaki epigipigi yanyarete korwa ase chinsemo chia rogoro, chikanyara chikoumerana egati-gati nomonto oyio orenge gotamboka epaara. Chingaki epigipigi eyio yakagerete ng'a omonto oyio ngotamboka are aende ensemo ya moino, korende omonto oyio akanyara gokwama ase egati-gati y'epaara, getanda kiairerete epigipigi ekanyara gegotenena rimo rioka, na omonto oyio bw'epigipigi akanyara korua amang'ana amatindi gochia ase omonto oyo orenge gotamboka ase epaara. Chingaki anyarete gakomoboria ng'a nase ki kwanyarete gotenena epaara igoro, na chingaki kwarengereretie gotamboka otatambogete? Gentane oyio inge gotamboka atairaneti kende gionsi. Nigo bono boigo ase ensemo chinde, boigo ase epaara eyio, abanto baria bakonyara bakobeka abanto ase chigari bamanyekanete buna abanamba, yanyarire koirera egetambo kere egetindi konyara koboria kenyare koimokigwa igoro yabarabwo chingaki egotebekana ng'a nigo abanto abwo begotebekana bakong'usa abanto gochia ase chigari bakobarwanerera eria maiga y'omosae oyomo onyarete gakorwanerwa gosoa ase egari eyemo. Omosae oyio akanyara gokora gokana gosoa ase chigari echio chiabo na goteba ne epigipigi akorina gochia esenge gochia maiga yabarabwo konyara bakomorwanerera kegima ande ake komotaborera ebinto biria abwate koboko ase ebagi yaye. Naki enyarete komogecha kegima ase abanto boigo banyare bakoborigwa, konyara bakoenekia ng'a mbari gokonyara bakorwanera chikastoma, banyare bakoira ng'ora kobabori gose mbanyare bakobabogoria. Etochire omokereti eng'ana eyio korwa chinsemo chia epara korwa chinsemo chia Bosongo kogenda goika ase chinsemo chia Kisumu, ime y'omochie o Bosongo ekaunti ya Kisii, na komesa negetabo rigiya ekereng'anio ng'a rituko rigiya nomochakano omoyia. Kora rero rigiya erio mambia enyare koba engiya gwetania igoro. Buna ere naro botambe na kerebiro inche nekerenga ki'oborabu. Omosubati oyomo nigo bono agenderete kong'ura chingoma chintindi chi'emioro, echianyara koba kagotigorwa amo nomogaka oye. Ayio onsi nigo akorekana ase ekenyoro ekemo kemanyekaine buna Ichuni, kegotoka ime ya South Mugirango, Kisii County. Omosubati oyomo nigo agenderete korwanerera chingoma chiaye, na aya nigo agocha nekero omogaka oye anyare koba gakomoaka emioro. Aya onsi nigo agocha Nekero omogaka oyio oye anyare koba kagocha ase enka chinsa chiarenge chia botuko, nekero anyarete koba kagokong'onta omorangu atari gokwana kende, nekero omosubati oyio oye aboretie ng'a ning'o, nekero omosacha oyio asirete atari koiraneria kende, naende nekero anyarete koba kagokong'onta, naende omosubati oyio akaboria ng'a ning'o, naende takwana kende, nekero bono omosubati oyio atebete ng'a tiga akore erio atagete. Bono nekero omosacha oyio anyarete koba gakogenda ase abana bakorara, Nekero anyarete koba kagokong'onta, nekero anyare koba gakoboria abana ng'a ninki ekio mogokwana. Bono nekero omwana oyio achete akaigora omorangu, nekero anyarete koba kagosoa nyomba, nekero atebetie abana ng'a bagende barare. Bono nekero omosacha oyio anchete gokenya omosubati oye amo nemioro. Nekero bono chiteke chinke abana baigwete ng'ina gakobuga, nekero bachiete koimoka bamanye ng'a ninki mama omwabo akorera, nekero anyare koba agobatebia ng'a irana morare nainwe timbakenya. Bono nekero nonye nabanyakenyoro ekero bachete, nekero banyare koba bagokonya omosubati oyio nekero banyorete aakire emioro mono, nekero bono omosubati onyare koba gakoirwa nyagitari aase agendete korwanerera chingoma chiaye. Bono nekero omosacha oyio anyarete koba kagotama goikera bono iga buna omosaki akogenda ase embeo, Omosacha oria taramanyekana asare, korende bono nekero nonye nabanyakenyoro baichanete, nekero akorigigwa ase chinguru chie chigutu, korende nekero atararorekana, nonye nabanyakenyoro nekero bagoteba ng'a arigie Kenya yaye aramenye, gose arigie Kisii yaye aramenye, gose Bogirango yaye aramenye, korende tari Bogirango eyio ase bare. Bono nonya nekero omogambi nere agoteba ng'a ngoteema are chuna chini amorigie mpaka amonyore, egere anyare koba gakobekwa biara. Gose akanyara koba kagochanera eng'ana eyio akana omuna obosasi bonde obong'ao, na aya onsi nigo agokorekana ime ya Sauti Mogirango, Ichuni. Ripota ria omoroberi bw'etochi korwa Sauti Mogirango ase ekenyoro kemanyekanete buna Ichuni, oyo nere omogaka erangi y'Otero. Goikera abwo mwanche omotegereri nongokoorere omoroberi bw'okomoreka etochi ase ebinyoro, inche Josefu Nyagaka, ase enchera eyemo y'okobwaterana amo nabasaki baane, naende goika rituko rinde. Mbuya mono Joseph Nyagaka ase ogototogia ayatekire ase ebinyoro okobwaterana nabasaki bao, etochi yachiirwe nguma. Oyio nomorori bw'etochi norentwa kure na Radio Boria. Aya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  nche ekigiansuga. Naki ogwete? Eye nejuice ya ona naki bono nkakiong'a.